Bui nangliya sakni bahan, sakni thwi, sakni dopha baino tabuk khe bujana, tokjana, rwkhlaijana jora sokphaikha Tiprasarok. Agulio tong kwchang tongna tabuk belaino jwngjal. Buini thwi, buini bahan, buini dopha hwnwi yasi sulaimang lengphlai tongmani tabuk khe baithangni dophani borok baino rwkhlaijagwi tongkha Tiprasa kwrwija nukhungni mwktwng phalwi bwsano agulio purwi tongjaknai bukhuk chikonti. Patimung August talni 12 salmari sangrong sal sarini jorao. Sanjani jorao Abhoynagar hatio mwkhwtwng phalwi tongmani chikonti achomsa muihan phalnai Suku Debbarma phaiwi joto mwkhwtwng kakambuk berman joto tong kwrwi khitarwi swbai khurubwi rwphaibaikha. Aswk simiya hatio baniya khwlaina rwya, mwkhwtwng phalnani rwya hwnwi bo rwkhlaijakha. Aswkbo simi thakya kun buna tokna bwtharna amphika hwnwi bo koktwmao sawi mankha. Tabuk simiya agibo obo hairok wngtongo hwnwi bo teibo sawi mankha. Mungsa walaimung, kok banglaimung kwrwi hwnwi sakha chikonti. Bai tini? Iko cha kephek, o, iko ang Suku boni bumung. Abo ani dogan phai manwi rok khitar bai ano oro dogan mariya bakjak bakjak rok bokhorogo pali kathar bai buna nai. Tamo khaisa bo khe? Bo mangso phalo. Oh, puila ni simi tamo wngkha pura details khe sai khna. Puila ni simi no iko ang musu pan pungya ani bwsa bai ani bwsa berma san pai hwnkhe ang bono berma rohornani hinwi iko salai tongo hwnkhe ang painai gwnang khe nwng oro tongsodi hinwi ang bono hwnkha. Hwnkhe bo ayang basingo wall bo bachai tongkha. Hwnkhe bo bachai tongkha ang thangwi risum pai riphaikha, amtwi bo ayang chuak khe phai latha bai ai obo bakara twi phai bunani hinwi. Oro dogan riya nono hai ya irai soitan hai irai hinwi ang phai hinwi pai. Bolo alo ang thangkha ang club o thangwi sainai hinwi khe ani manwi khitarwi ribaikha ta. Balting thaisa bai thangkha, sikamo bag rok jotono kwchak bai kha, sikamo 550 taka ni paijak ang aro. Basuk rang marini tini aro nosto wngkha manwi? Jotono ani oro da, ani omo tabuk oro 4000 ni. Tei tabuk last o tamo nai? Ani o khotini poron ma rinai ta. Ya, oro ni je bazar committee bo kok. Oro ni bazar committee ni borok no ang thangwi saikha, borok tabuk mas phano phaiya. Ang club o thangwi saikha, ta nok thangwi saikha. Baini bumung khe? Borok meeting khlai tong hinwi sao. Bumung khe? Oro bazar o hwnkhe Chikonti hinwi rijak. Ni bumung khe? Chikonti hinwi rijak. Oro club ni hoite tena ano Chikonti hinwi borok bumung tisajak agio. Ani bumung amo twi hinwi kajak tajak.